match, si le score reste en l'état. On a bien compris, mais il y a quelque chose peut-être. Jean-Luc Saint-Thomas, décidément, il voit des mains partout. C'est bien, je ne l'ai pas vu. Allez, pas. Allez, de l'autre côté, pourquoi pas. C'est le bon centre, le très beau McAllister avec Kelly, très bien défendu. McAllister, franchement. Allez, gros geste défensif, effectivement. Un petit peu plus offensif que ce qu'il savait que nous avions. Mais on savait que ça allait être un match serré, pas forcément fermé, mais où l'impact de l'intensité a quand même été parfois à la limite. Très très présent et je trouve un nul logique à faire voir la France occasion de gagner. Starts charging.